Servisu Saúde Munisípiu Dili hamutuk ho parseiru sira halo avaliasaun implementasaun programa hodi hatene progresu programa tuberkulozu. Avaliasaun implementasaun programa sira hala'o iha salaun Dioseze Dili, kuarta-feira semana ne'e. Partisipa husi Diretora Servisu Saúde Munisípiu Dili hamutuk ho Sentru Saúde neen. Diretora Servisu Saúde Munisípiu Dili, Agustina Segurada, esplika, objetivu husi avaliasaun ne'e atu halo planu preparasaun no estratéjia implementasaun. Servisu Saúde Munisípiu Dili hamutuk ho parseiru sira ne'ebé maka apoiu ba programa TB iha Dili halo avaliasaun hodi haree progresu programa TB ne'e rasik to'o iha ne'ebé. Depois de avaliasaun ba iha programa ida-ne'e, ita mós bele halo tan planu ka estratéjia saida maka Dili hanesan kapitál atu bele prepara an ba iha eliminasaun ba TB. Ha'u hatete de'it dehan, fasil ita atu ko'alia eliminasaun, difisil iha implementasaun kuandu ita la iha preparasaun ida di'ak. Entretantu, Diretora Nasionál Kontrola Doensas, Josefina Clarina João, hateten tinan rua ikus pandemia COVID-19 halo komunidade sira menus asesu ba fasilidade saúde. Nia mós dehan moras tuberkuloze kauza husi moras baktéria ida naran Mycobacterium tuberculosis, ne'ebé hada'et husi ema ba ema seluk ka liu husi kabeen musan. Durante tinan rua ikus, ita hatene dehan katak pandemia COVID halo asesu komunidade nian ba iha fasilidade saúde menus. La'ós tanba dehan la iha atendimentu, maibé tanba komunidade ninian ta'uk, ita ninian, derrepente COVID ne'e halo ita deskonfia buat hotu kedas kona-ba COVID. Maske balu pozitivu hatene dehan katak ha'u iha hela prosesu tratamentu ba TB nian, maibé la brani atu hakbesik an ba sentru saúde, tanba de'it ta'uk keta halo atu swab ou ta'uk atu buat ruma ne'ebé mak relasiona ho COVID. Tuberkuloze mak moras ida ne'ebé perigu tebes. Tuir dadus Timor-Leste agora iha kazu 500 husi ema abitante 100.000. Iha ema mate 100 husi kada populasaun 100.000. Nune'e Timor-Leste sai hanesan segundu númeru ba iha detensaun kazu no ba iha primeiru númeru iha mortalidade tanba moras TBC. Totál dadus tuberkuloze iha Timor-Leste to'o tinan 2020 hamutuk 3000. No tinan ida-ne'e hamutuk 1000 tanba komunidade menus asesu sentru saúde sira. Reportajen Freddy Nascimento, Antonius Malai, Televizaun Timor Post.